Le Havre, ville trop souvent critiquée. Exemple, le Havre, c'est un gros port qui pue. Quand on arrive en train au Havre, c'est un peu comme à Brest. On n'est pas forcément au bout du rouleau, mais en tout cas, on est déjà au bout du chemin de fer. Un cul-de-sac en quelque short. C'est quand même pas courant une gare dont les trains ne ressortent jamais de l'autre côté. De l'extérieur, on a l'impression qu'ils passent dans un autre tunnel sous la Manche. Ah, ça oui, des surprises. Il y en a au Havre. Et puis quand on regarde du Havre vers Trouville, on voit en tout petit les belles petites maisons normandes. Mais quand tu es à Trouville et que tu regardes vers le Havre, tu vois surtout les grosses usines américaines et allemandes. Le Havre, c'est en bord de mer. Ouais, il y a même une plage. Ouais, et quand tu arrives dessus, tu regardes tes lunettes de soleil. Mais putain, c'est des microscopes, mes lunettes ou bien? Les grains de sable au Havre, ils sont énormes. Bon, le côté positif, c'est qu'avant d'avoir du sable dans l'œil, tu as intérêt à attendre les grandes tempêtes ou pêcher avec ta bouche. Puis au Havre, toutes les saisons peuvent défiler en une seule journée. Hein. Bon, parfois, pour l'été, ça dure juste le temps de dire cette phrase. Comme disait Coluche, si tu supportes bien les bottes, cette région est faite pour toi. Et puis les Anglais, ils ont été super sympas et prévoyants pour éviter que le Havre soit un jour touché par la montée des eaux. Ils ont réduit la ville en cendres en la bombardant en 44. Bon, un tapis de bombes, ça réchauffe. Mais bilan, à peine 2000 morts civils, au moins 15 Allemands tués. Et surtout, le centre-ville a gagné un bon mètre d'altitude. C'est pas sur les îles Vanuatu qu'on aurait fait un truc pareil. Il n'y a qu'en Europe qu'on gamberge autant. Ah, le Havre. C'est sympa d'habiter dans la pente entre ville haute et ville basse, surtout pour amener les courses. T'imagines avec des packs d'eau? Du coup, en matière d'apéro, dans ces coins du Havre, c'est simple. C'est plutôt whisky que Ricard. On évite l'eau au maximum. Et toute la famille pisse dans l'aquarium pour le remplir. C'est simple, c'est tellement en pente, il n'y a pas un alcoolo havré qui a la même descente. Ouais, puis au Havre, il existe une association unique en son genre. La Ligue Havraise des organisateurs d'opéra pour quinquagénaires. La LHO au cul. Oui, oui. Et puis tiens, le funiculaire qui rejoint la ville basse à la ville haute, accroché à des câbles dans une pente à faire pâlir un skieur de hors-piste. Franchement, à chaque couinement, tu t'imagines deux choses. En premier, les câbles qui cèdent. Ah, et en deuxième, ton arrivée soudaine à la fin d'un film avec Bruce Willis dans un funifulable dévalant la folle pente en direction de la Zaccotti en faisant voler les pavés. Sauf que tu sais que dans ce genre de crash, le seul survivant miraculeux, c'est pas toi, c'est Bruce Willis. Ah, le Havre. Et puis, sur la plage, entre les grains de sable, on tombe sur l'histoire avec un grand H, des traces du mur de l'Atlantique. Ouais, enfin, des morceaux des blocos tombés de la falaise, qui, suivant sans doute les conseils de leurs voisins de plage, les galets, leur ressemblent à s'y méprendre, sauf quand, ah, tu te plantes une partie du fer rouillé dans le pied. Sois vrai, prends ton pied. Bref, c'est vrai. I love LH, même si c'est toujours un peu à l'arrache. Merci.